faaauauina le tatou polokalame o le Fagagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao. Ia o le a ou saunia se tatalo, ia e faapena ona tuuina atu ai le amataina o le tatou polokalame, ia aemaise foi o i latou uma lava o lo o faapena ona maimoa mai i lenei taeao. Haleluia. Glory, hallelujah, Jesus. Ae le i gagana lava o matou gutu i se upu e tasi, le Atua lo matou Tama i lenei taeao. E muamua ona o matou o atu ia te oe, mai le taele o matou loto, matou te faafetaia ai i galuega mamana a lau Afio i lenei taeao. Matou faafetai ia te oe auā na le seanoa lava oe, matou te le aulia mai i lenei aso gafua o le amataina foi o galuega o faiva ma tiute a lau fanau, aemaise foi le Atua alaleo e fia o lo o faapena ona faatalaleleiina ai ma faasooina ai, ae le gata i lea o lau upu lea le Atua o lo matou Tama, fai mai lau Afioga o lo o matuā galue. Your word is alive and active. Hallelujah. Matou faafetai ia te oe Tama, ua maleifua fiafia mai lau fanau i lenei taeao, ona o le leoleoga ma le puipuiga a lau Afio, ua matou toe maua ai lenei aso e faaopoopo i aso faitaulia o lo matou ola, a o matou i ai i luga o lenei fogaeleele le tumau. Matou faafetai ua matou lagona i o matou tino lau faamalologa, ua matou lagonaina le pai mai o lou Agaga Paia aemaise o le ola ma le malosi lo matou Atua, o le ea fou ua matou manavaina i lenei taeao. Matou faafetai Tama, auā o oe lava le mafuaaga ua maua omai ai lenei taeao. O oe le mafuaaga o lo matou ola valaauina. O oe le mafuaaga o le tuuina atu o matou ola o matou loto ia te oe lenei taeao. Faafetai ua toe tatalaina faitotoa o le alaleo a le Global Kingdom lenei taeao. Faaavanoaina mo i maua aemaise o se auaunaga i lenei taeao. Faafetai i lau auauna iā Mike ma le faletua iā Sarah ma le nofo a alo. Haleluia i o laua loto tuuina atu ia te oe e auauna fiafia ai e faia lou finagalo. Faafetai ona o lenei alaleo, faafetai ona o lau auauna ma le faletua aemaise o le Ekalesia e ona lenei alaleo lo matou Atua, ua mafai ai ona faaaogaina ai o maua tagata e talai atu ai le finagalo, e talai atu ai le Malo o oe lo matou Atua. Faafetai i lau faamanuiaga, faafetai i lau faauuga i lenei taeao, aemaise ai le faafetai i lau upu lo matou Atua, sauni e tatalaina i lenei taeao. Faafetai Tama i lou valaauina, faafetai i lou faaaogaina o i matou i lau feau ma lau galuega. Talo foi Tama ia i ai lou agalelei i au auauna ma faletua, aemaise ai o tama ma tinā matutua, o si o matou Ekalesia, o matou aiga ma uō, aemaise ai o paaga masani a le faugagana o le Malo o Isaraelu. Talo Tama ia i ai lau faamanuiaga. Talo Tama, agalelei i le amataina o lenei polokalame o ngā totonu seia oo foi lona faaiuina. Manatua ai lou nuu o Isaraelu i lenei taeao. Manatua ai misionare o tama fanau o si o matou atunuu o lo o faaaogaina ai o latou soifua e auauna ai i totonu o lou nuu ia i ai lou agalelei Tama. Manatua ai si o matou atunuu o Samoa, aemaise o atunuu uma o le lalolagi lo matou Atua, ia i ai lou agalelei. Agalelei lau Afio i lenei taeao, o a foi ni o matou sesē ma ni o matou aleu, ia magalo i le toto o lou Alo pele o Iesu Keriso. Faamanuia mai oe Tama i le amataina o lenei polokalame, seia oo foi i le faaiuina. Viia oe Iesu. Amene ma amene. Haleluia. Praise the name of Jesus. Ia viia le Atua i lenei taeao. Na ua uma ona saunia foi le tatalo e tuuina atu ai foi le amatalia o le tatou polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu, ia po o le Malo foi o le Atua, fai mai o le nuu na faapena ona filifilia e le Atua e fai ma ona nuu. Haleluia! Amuia le nuu o Isaraelu. Lea la ua i ai i tatou, fai mai o i tatou o Isaraelu faaleagaga. Haleluia! Tatou te faafetaia ai i le Atua, faafetai ai iā Iesu Keriso, auā ana leai le maliu o Iesu, Haleluia! E le taua i tatou o Isaraelu faaleagaga. Tatou te faafetai ai i lenei taeao ona o le alofa o le Atua. Fai mai le Afioga Paia a le Atua, Ia tatou faafetai i le Atua i mea uma, auā o le finagalo lea o, o Iesu Keriso mo i tatou. Haleluia. E faatalofa atu ai ma faafeiloai atu ai i le aiga le Global Kingdom i lenei taeao. Good morning and welcome to our live program o le Faugagana o le Malo Isaraelu i paaga masani a lenei polokalame. E faafetai ai i le Atua, ia ona o le auauna foi ia Mike ma le faletua ia Sarah, ia ona o le avanoa foi ua faapena ona toe tatalaina ai le faitotoa o le alaleo nei, le alaleo nei, ia ua maua mai ai foi faatinoina foi le auaunaga masani. O le, o le, o le purpose o le, o lenei alaleo, a fai mai o le, o le bridge, disciple, po o le ugaina po o le tautau atu o le upu a le Atua, o le faasoaina, ia ma le pulega, a covenant, a e faapena ona omai ai foi auauna a le Atua, o aposetolo, misionare, o ai lava ua faapena ona filifilia e le Atua, filifilia foi ma auauna a le Atua e faaaogaina i luga o lenei alaleo, ia faapena ona fai ai ma faamanuiaga ia te oe lea e te maimoa mai i lenei taeao. Ia e faatalofa atu ai la maua ua ma le auauna a le Atua po o le tama foi i lenei taeao ia te outou uma lava i auauna tofi a le Atua ma outou faletua i lenei taeao i so o se fatafaitaulaga o lo o faapena ona galulue ai. Ia malo le faamalosi, malo le, le folafola i le upu a le Atua, ia aua lava ni agaga se tele mo le malo o le Atua. Faatalofa atu ai ma faafeiloai atu i le Suafa mamalu o Iesu Keriso. Faatalofa atu foi i tamā ma tinā matutua, i malo le soifua, faafetai le Atua i le soifua maua ma le lagi e mama, aemaise foi o le faamalologa mana a le Atua ia te outou uma lava i lenei taeao. E faatalofa atu foi ma faafeiloai atu i lenei taeao i le susuga i le faafeagaiga ia Fereti ma le faletua, ia e ona lenei e malumalu aemaise foi o le alaleo a le Global Kingdom, ia faapena ona ulufale ai maua i lenei taeao, faaaogaina ai foi o maua tagata. Faatalofa atu foi ma faafeiloai atu i le Suafa mamalu o Iesu Keriso i le susuga ia Pastor Mike, ia, ma le faletua ia Sarah ma le nofo a alo i lenei taeao. Malo le galulue, malo le auauna fiafia i le Atua. Ia o lo o vaavaai atu pea fua o le tino ia ma le soifua auauna i le Atua, ia o lo o faapena ona agalelei le Atua ia te oulua aemaise o le nofo a alo. Faatalofa atu foi i si o matou Ekalesia, le Alii o le Filemu i lenei taeao. Faafetai la outou tatalo, aemaise foi la outou tapuaiga, so o se taimi lava e faaaogaina ai maua ma le auauna i totonu o le galuega a le Atua, aemaise foi o luga o alaleo, ia e lagona lava le mafanafana, lagona ia a outou tatalo, ia faapena ona faaauau ai pea faiva ma tiute, ia ua valaauina ai maua ma le auauna. Faatalofa atu foi i o maua aiga, i si ou tina ia Nese Vaitoa, faapena ona avea lava o ia ma tatalo, e faapena ona i ai o ia i fale, ia e tatalo leoleoa lava ia manuia faiva ma tiute. Pei la ona i ai lenei taeao, ia o lo o manuia lava mea uma i le alofa ma le agalelei mai o le Atua. Pei la ona i ai lenei taeao, ia ua tatou toe mafuta foi ona o le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia e viia ai le Atua, i lenei taeao. Mai le le Afioga Paia a le Atua, fai mai, Rejoice in the Lord always. Hallelujah. And again I said, and again I said, rejoice in the Lord always. A e ala ona tupu lou olioli, e ala ona e olioli i le Atua, auā o le upu a le Atua, ona o le upu a le Atua fai mai o lo o ola, is alive and active, fai mai e, e oo i totonu o tatou tino i gauga a tino aano, a o ala toto e matua e oo i ai le upu a le Atua aua fai mai o le pelu e faatauma ai ona itu. Haleluia. I lenei la taeao, a tatou te faafetai ai i le Atua i mea uma, aemaise o le avanoa o lo o faapena ona tatou maua e tatou te faalogologo ai pea ma tatou tautau ai ma, ma a, laugaina ai ma faasoaina ai le upu a le Atua. Talitonu o le tele o alaleo mai lava i le Aso Gafua e oo i le isi Aso Gafua i le taeao, a ua faapena ona laugaina ai ma faatalaleleiina ai le tautauina ai le upu a le Atua e ana auauna ae e oo foi i fanau talavou, ia e manuia ai lava le loto. Pēlā ona i ai le amataina o le tatou polokalame o le Fagogana Malo o Isaraelu, e le o se tatou upu, e le o se upu foi a, a, a faifeau, po o le tamā, po o le auauna foi a mai, ae o le upu a le Atua. Fai mai a tatou faalogo, a e ao ona tatou faalogo pei o le faalogo a le tagata poto. A fai mai o le tagata poto a faalogo le upu a le Atua, i ona alu lea e fai. A e faapena foi la se faamoemoe ola o lenei alaleo, a e le gata i o matou omai, a e tautau atu pe faasoaina atu le upu a le Atua, e faapena ona faasooina ai, ia ae o lo o tautala foi ma fetalai le upu a le Atua i mea o lo o i ai le siosiomaga o lo o faapena ona tatou ola ai ma outou soifua ai. Ia ae o le faatalofa lena, aemaise foi o le faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o Samoa, ia o faapena ona maimoa mai i lenei taeao. Faamanuia le Atua i lou finagalo ma lou loto, faamanuia foi le Atua i lou mafuta mai, ia ae o le a tuuina atu loa i le auauna a le Atua, ia mo sana saunoaga i lenei taeao, ia ma mataina ai le tatou mataupu i lenei taeao. Hallelujah. Praise the Lord. Ia le Atua i lenei taeao, ia faaleleiina pea le suafa o le tatou Alii. Hallelujah. Aua o ia ua toe taitai mai ia le soifua ma le ola. Ia, viia le Atua i mea uma ua ia faia. Ia, pei lava ona faafeiloai atu le tinā i lenei taeao i le polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia, ae faafetai foi i se avanoa ua maua e toe soosoo ai le tatou polokalame o le faailoa mai po o le talanoa mai po o ni feau taua ma ni lesona aoga ia mai le nuu o le Atua. Ia, e sa amata mai le la tausaga le polokalame, ia o lea lava tatou te i ai i le mea foi lele o lea e tau faaamatamata atu le polokalame. Lona uiga o se tala e pei e foliga mai o lea lava tatou te i ai i totonu o le o le introduction o le tatou polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu. Leaga ou te iloa e tele le taimi i le agai atu i luma, ae o lenei taeao o le a tatou talanoa i le tusi lea a le Lua le Tupu. Lua le Tupu mataupu e 17. Praise the Lord. E fia faaaogaina le mataupu atoa, ae afai o fea le fuaiupu o le a gata ai i lenei aso, ia ona toe sosoo atu lava lea o le tusi lea i le vaiaso fou i le aso Tofi, ai sorry, i le aso Gafua, pe a aulia atu foi i le ola ma le malosi. Ia ae o le lea la tatou tilotilo i le fuaiupu muamua, ia alu atu gata mai le fuaiupu e 17, 17, ia ona i ai lea o i tatou ia ma faamaea ai polokalame i lenei aso. Ia ae o le vaega lea lea e fia talanoa ai i le taulogologo mai ia po o le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia, o le e le uma ona faitau le tinā o le nai fuaiupu ia e faamaonia ai. Ae e i ai se mea faapea i le auala i le upu a le Atua i le mataupu lea, ua faailoa mai e le Agaga o le Atua ma fesoasoani mai foi le Agaga Paia o le Atua, ona o le tatou polokalame o le faailoa mai, po o le isi uiga lena o le faa o le o le o le faa faaupu mai, a, po o le faailoa mai i le gagana. A, o le o le feau lea o le Malo o le Atua, o le Malo o Isaraelu. Ae mafai ona ou faapea atu i lenei taeao i le tatou polokalame ma i latou o e ua mafai ona tatou i ai faatasi i lenei taeao, e E ui lava o Isaraelu o le nuu sa filifilia e le Atua pei ona fai atu le tinā i lenei taeao, o le nuu amuia Isaraelu a, o le nuu sa fai mai le Atua, fai atu iā Isaraelu, o i latou o lo'u nuu, a o a'u o lo latou Atua. They are my people and I am their God. They are my nation. A, o latou o lo'u nuu i le lalolagi lenei. Ae ona o le aoaoina o le upu a le Atua Samoa ma le sila maimoa mai ma le ma le faafofoga foi i le polokalame a a faapea e te maua i le taimi nei, viia le Alii, afai foi e i ai se taimi e te toe matamata i ai i le polokalame. O le upu a le Atua, e lua lava vaega o lo o talanoa mai ai le upu a le Atua. O le, o, o le upu foi a le Atua, e le na o mea lelei la e talanoa mai ai le upu a le Atua. A, o lo o talanoa mai le upu a le Atua i mea lelei ma mea leaga. A, ona fai lea i ai o le filifiliga a le tagata. A o mea lelei lea e talanoa mai ai le upu a le Atua, o lea e talanoa mai ma faamalosia ai tatou uma lava e tatou te faia mea lelei ia. Faaauau ona fai mea lelei e viia ai le Atua. Ae a ta'u mai foi ia mea le lelei i le Afioga Paia a le Atua, ma ta'u mai ai mea leaga na faia e tagata, e tatau ona aoaoina ai e tatou, e aua tatou te toe mulimuli e fai, aua tatou te toe o e fai. So, for us to not do it again, to stay away from doing those bad, evil stuff. And in fact, nowadays in this world, there are so many evil things. Evil things. Bad stuff happening around the world. O le mea leaga lea e tau amatamata atu ai le polokalame, leaga o le polokalame e le na o le aoaoina o mea lelei mai le nuu o le Atua, ae leaga lea e i ai foi mea sa le lelei i le nuu o le Atua. Le mataupu la lea o le 2 le tupu ma fuaiupu e mataupu e 17, o lea e talanoa mai ai pe a faapea na i ai lau Tusi Paia i ina, o lea e talanoa mai fai mai, o le tala i le nofoaiga a Osea le tupu o Isaraelu ma mea na faia i Samaria. O Osea le tupu o Isaraelu ma mea na faia i Samaria. A o le mea la lea lea te manao e amatamata atu ai le polokalame, leaga o le nuu o le Atua, o le nuu lea pei ona amata mai i le, i le tama e toatasi. O le tama lea i totonu o le aiga, o le suiga e le Atua o le igoa Iakopo mai ia Isaraelu, lea e faamanatu atu i le lea polokalame ma lea polokalame, o le igoa Iakopo na e te silafia lona uiga faa-Eperu, fai mai o le faapipii mai. O le faapipii mai. Lona uiga la o le mea e manao ai le finagalo o le Atua, aua o le tele o mea e faia e le tagata, na o ni mea foi na le, na o ni mea faapipii. Na o ni mea foi na le fai tauagafai, tauaga faataunuu. Ae na sau loa lea o le Atua fai mai, o le a sui la le igoa o le faapipii i le i ai o le Atua i mea e fai. E faamanatu mai ai i le amatamataina o le tatou polokalame i lenei aso, toe fafagu mai ai ia te a'u ma le tinā, Pastor Mike ma Sarah, ma le tatou aiga o le Global Kingdom TV, ma le aiga o Iesu, e faamanatu mai ai ia te i tatou, o tatou tagata, o a'u o le tagata, o mea uma ou te faia, Na o ni mea foi gane le tele o isi taimi e fai ma le loto, a o isi taimi e le faia ma le loto, tau aga fai, tau aga faapipii atu, tau aga fai faapena. A o le mea la e faamanatu mai ai ia te au ma tatou uma lava, ia i ai le Atua i mea uma tatou te faia. Ua a i ai le Atua i mea uma tatou te faia, o le a la le isi mea tatou te popole ai? A i ai le Atua i a tatou fuafuaga, a i ai le Atua i lou valaauina ma lou valaauina, a i ai le Atua i le filifiliina o i tatou, a i ai le Atua na te faatonutonu folau le tatou savaliga i lenei tausaga, a i ai le Atua i lau taitaiga, e i ai le Atua i le fautua a le tinā, e i ai le Atua i le fanau, e i ai le Atua i le aiga. Perfect. Pe na o le falao lava le pusaisa ma le faguvai, ae ae la i ai le Atua i totonu o le aiga. Wow. Feala age le taeao i le viiga, upu a le Atua, momoli tamaiti i le tatalo, faatau le lunch a tamaiti i le viiga o le Atua, ave fai atu, kisi atu i lau fanau, tuu atu e o i le aoga ae sau au toe tatalo i le Atua, lofa atu, ia tapuni taliga o lau fanau e faalogo i tala e le lelei, a ma ia, ma ia poloka o latou mata e vaai i mea faaivo, a ia faalogo ma ua'i atu o latou taliga i le poto ma le atamai, aua ne i aafia la tatou fanau i amioga faalelalolagi, a ia aafia le lalolagi i amioga faalelagi mai a tatou fanau i le taimi o le Atua. A, lea la ou te faapena atu ai i lenei taeao i le tatou polokalame, toe fafagu ia te oe ma au ma i tatou uma, ia i ai le Atua ia te oe ma lou aiga ma lou aiga, ma le tatou Global Kingdom, ma tatou Ekalesia, ma tatou fuafuaga, ma mea uma tatou te faia. Ona o lenei taeao, o le a pei o le a i ai le tala foi lena le masani ai e le aualii o Pastor Mike ma pei o le a faiva ese lopepe i lenei taeao, o le a tatou tilotilo i amioga a le nuu lea e aoao mai ai ia te i tatou, leaga o tupu ia ua faasolo mai o le nuu lea, e le tele o tupu e le ni tupu lelei. Tele o isi tupu na amata e le e la e lelei ae uma ane ua le lelei. Lea na i ai le tupu lea o Hosea, o le a faitau la i le tinā ia le fuaiupu muamua faamolemole lava. O le 12 o tausaga o Asa le tupu o Iuta, na fai ai o Hosea le atalii o Ele ma tupu o Isaraelu i Samaria i tausaga e iva. A faamatala mai lava i tupu ia, leaga o tupu ia, o tupu o le Malo o Isaraelu, faasologa mai o tupu, leaga e fai si umi o muamua le tupu, lua le tupu, na faiga tupu muamua, na faiga tupu e lua. A lea ua faamatala mai, fai mai ua 12 tausaga o Asa le tupu i lalo o le vaega le pito i lalo o Isaraelu. Manatua Isaraelu e 12 ona ituaiga, ona vavae laia o le pito i luga ma le pito i lalo. O le pito i lalo na o le lua ona ituaiga, a o le pito i luga e 10 ona ituaiga. Lea la e tupu a Asa i le itu i uta i le pito i lalo. A lea fai mai, na fai ai Hosea le atalii o Ele ma tupu o Isaraelu i Samaria i tausaga e iva. Ne i te i ua faapea se isi o Isaraelu lea o Isaraelu atoa. Leai, o Isaraelu lea, o lea e talanoa na o le 10 ituaiga i le pito i luga, a o le latou taulaga faatau o Samaria. A o le pito i lalo, lea na tupu ai a Asa. O le 12 la tausaga o le tupu lea o Asa i le pito i lalo i Iuta, o Iuta le pito i lalo, o le latou taulaga faatau o Ierusalema. Ierusalema, lea e masani ai nisi o tatou misionare sa i ai i le nuu o le Atua, ma nisi na agai atu i le nuu o le Atua. E i ai foi isi tama fanau o le tatou atunuu la e auauna pea i Isaraelu i le taimi lenei. Lea la e faamatala mai ai ia le taimi ia o nofoaiga tupu, ona o tupu o Isaraelu. A, se i faitau la le tinā le fuaiupu e lua faamolemole. Na ia fai foi le amio leaga i luma o le Alii, a e le i ausia amio a tupu o Isaraelu, e na muamua ia te ia. Lea e talanoa i i le tupu lea, na ia faia foi mea leaga i luma o Ieova. Na faia foi e ia mea leaga i luma o Ieova, le Atua o Isaraelu, ae fai mai, na te le i ausia mea na fai e isi tupu i luma atu. O le faugagana lena o le Malo o Isaraelu pei ona ou fai atu, e ui lava na tofia e le Atua le nuu ma tofia e le Atua faasolo mai le aoga tupulaga lea e tupu i le nuu o le Atua, ae Samoa ma le faafofoga mai, e le i avea le filifilia e le Atua o tagata ma le nuu lea ma tupu ia na fai ma mea e amio lelei ai pea tagata ma tumau ai pea i le auaunaga i luma o le Atua, na latou faia mea leaga i luma o le Atua, a, le Atua o Ieova o le Atua o Isaraelu. Se faitau fuaiupu e 3 faamolemole. Ua sii mai le taua ia te ia e Salemanase le tupu o Asuria. Ua ia faatoilalo foi o Hosea ia te ia, ma ua faitaulaga i ai. Faitau la ma le 4 ma le 5 faamolemole. A ua iloa e le tupu o Asuria o Hosea a fovale, auā na auina le savali i So le tupu o Aikupito. Ua na lē avane foi le taulaga i le tupu o Asuria, faapei o lea tausaga ma lea tausaga. O le mea lea na puipui ai ia te ia e le tupu o Asuria, ma na fusifusi ia te ia i le fale puipui. Ona alu ai, ona alu ae ai lea o le tupu o Asuria i le nuu uma, ua alu ae lava i Samaria, ua sio ai i tausaga e 3. Ta'u mai le fuaiupu e 2 lea amioleaga a le tupu na fai i luma o Ieova, le tupu lea o Hosea. Fuaiupu lea e 2. Sau lea i le fuaiupu e 3, 4 ma le 5, ua faasaga le tupu i faigata. Mafua i se a? Ua amioleaga i luma o Ieova. Le a se aoaoga mo le mataupu ma i tatou i lenei taeao? E ui lava o a'u o le tagata ua faaigoaina o le tagata o le Atua, ma le tinā ua faaigoa o le tinā o le galuega po o le faletua, le susuga Pastor Mike, Sarah le faletua, aemaise foi o le susuga i le faafeagaiga taulagi ia Freddie ma le faletua. E ui lava o tatou o tagata ua filifilia e le Atua ma tatou galulue i le galuega a le Atua, peitai, afai e fai e a'u se amioleaga, o le Atua, o le Atua e le o moe, e le o tulemoe, o lo o soifua pea le Atua, o lo o galue pea le Atua, e tali mai le Atua i le tagata, e taui mai e le Atua le tagata. E le faapea foi e amio lelei a'u, ae taui ai e le tinā, e le Atua le amio lelei o a'u i le tinā. E le faapea foi e amio leaga a'u, ae taui ai e le Atua le leaga i le tinā. A amio leaga a'u, Hosea lea, a amio leaga a'u, e taui ai e le Atua la'u amio leaga. Ia ma lau foi tama'i amio leaga. Na ona fai mai, na ona amio leaga lava o Hosea i luma o le Atua o Ieova, o le Tupu o tupu ma le Alii o alii. Faasaga loa i faigata. O le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao Samoa ma le sila mai moa mai. Afai e fai e a'u se amio piʻopiʻo i luma o le Atua, ma se amio le tonu le sa'o i luma o le Atua, ona faasaga lava lea o a'u i faigata. So as you. Leaga lea ua na ona sau lava, na ona amio leaga lava, faasaga loa i faigata. Ua iloa lelei, lea e sau ai i i le, ua ala atu Hosea i o i le tupu lele o So. O le tupu lea o So o o i Aikupito, ua alu i ai, ae le fai le mea na fai ai le feagaiga, ua le alu i Asuria. Sau loa Asuria avatu loka i le falepuipui, ae ia le tupu o Asuria, Salamanesa, loka i le falepuipui, ae sau aea ia le pito i luga o Isaraelu. Lea la na faitau e le tinā le fuaiupu e 6. O le 9 o tausaga o Hosea na aea ai Samaria e le tupu o Asuria. Ua na faatafeaina foi Isaraelu i Asuria, ma tuuina atu ia te i latou i Hala ma Havoli, e lata ane i le vaitafe o Kosane, atoa ma aai o Metai. O le 9 o tausaga o le tupu o Hosea, na aea ai Samaria e le tupu o Asuria, ua na faatafea foi Isaraelu i Asuria. Ua mafua ona sesē le nuu, ona ua sesē le taitai, ua sesē le tupu. Lea la ua aafia atu ai ma le nuu. Ma e mafua mai ua sesē le tamā tupu, po o le tamā taitai. o le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao ma le polokalame e amata atu lava ia te au, e mafua ona faaletonu le tinā ma le fanau, ua sese lau taitaiga, ua sese ou ala, ua sese au mea e fai, o au le taitai, ae le i oo mai i totonu o le Ekalesia lea ma te faifeau ai, a o totonu lava o le aiga. Pei lava o le tausaga lenei i le galue mai o le Agaga Paia o le Atua ia te au ma le tinā, e toe ave le ma focus i totonu o le aiga. O au, tinā ma le fanau. A lelei le aiga, o fai foi lea o le matou tala ma le Ekalesia i le Aso Toonai, fai atu laia, o le faamuamua a tatou i le tausaga lenei, totonu o tatou aiga. Leaga ua taugata le soifuaga, ua tele mai mea e fai. Aua ne i toe taumafai e faamuamua le Ekalesia. Leai, o le mea i totonu o aiga, a faamuamua lava le Atua i so o se tagata, a, a o totonu lava o le loto i fale, faamuamua le aiga. Ona o i, lea ua afaina le nuu, ona ua sese le taitaiga, sese le taitai. A oo mai foi la, talanoa au ia ia au ma le tinā ma le fanau ma le matou Ekalesia. A oo mai foi la i totonu o le matou aulotu, matou au, le matou lotu, a e sese loa, e, e lelei lava ia te au ia, ia, iti o le tala lava mai ia te au, ou te popole fua oe pe a faapea, e leai e le sao la. Ia te au lava ia, pei e tau māmā pe tau, pe a sese nisi tagata o le aulotu. Ae a sese loa au as a leader, o au o le taitai, sese loa au pe sese le tinā, ia vaai lea i ai, e faaletonu loa le tama ma le tinā i totonu o se aiga, ia vaai loa lea i ai i olaga o le fanau se i tulou. Faapena totonu o le Ekalesia. So o te kefu loa lava au ia i aoaoga ia le faugagana a le Malo o Isaraelu ina ia sao le taitaiga. Lea ua loka le falepuipui, ua saisai le falepuipui, ae ua sau le tupu, ua aea Samaria, ua lavea atu ai Samaria. Fuaiupu e 7 faamolemole. Na oo ia mea ina ua agasala le fanauga a Isaraelu i le Alii lo latou Atua, o le na aveina aʻe ia te i latou ai le nuu o Aikupito, ai lalo o le lima o Farao le tupu o Aikupito, ma ua latou matatau i atua ese. Faafefega le sese ma agasala le nuu o agasala le tupu. Ua sese le tupu ma ua faaletonu le tupu ma ua faia e le tupu le amioleaga. Faasau mai lava na. Amata mai lava i le augatama amata mai lava. Ona oo, ona oo lea o ia mea ua agasala le fanauga a Isaraelu iā Ieova lo latou Atua, o le na aveina aʻe ia te i latou ai le nuu o Aikupito, ua latou matatau i atua ese. Ua agasala le fanauga a Isaraelu, o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ua agasala le fanauga a Isaraelu, a, fai mai, ua agasala i luma o le Atua, o Ieova o le Atua, o le na aveina aʻe ia te i latou mai le nuu o Aikupito. Fai mai a, ua latou matatau i atua ese a laitiiti. A laitiiti. A, so i tau fai koe valu. Ua savavali foi i tua nuu ese sa tulia e le Alii i luma o le fanauga a Isaraelu, atoa ma tua tupu o Isaraelu sa latou faia. Vaavaai i le mea ua oo i le nuu. Oo mai ai i, fai mai ua savavali foi i tua nuu ese sa tulia e Ieova i luma o le fanauga a Isaraelu. Ua agasala le nuu, ua matatau i nuu i atua ese, ua latou savavali i tu a nuu ese. Tatou polokalame i lenei taeao ma le sila mai moa mai i lenei taeao. A e talitonu i se Atua ese, e muamua ave i ai ou mata se i tulou, aua o mata o le faitotoa lea o tatou tagata. Ua ave i ai ma lau faalogo. Ua ave loa i ai ma lou mafaufau. O le mea lena o le a tupu ia tatou, o le a amata loa ona tatou tautalatala ai, e, e lelei, a, e, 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 tatou o i ole, e, a, tatou o i ole. La ua amata ona e tago e faasalalau le mea lea ua sese i lo tatou mafaufau. O le mea la, e uma loa vaai mata, faalogo taliga, ia aua e le sogisogi se isi ni Atua ese a. Tautala loa ma le gutu, o le mea la lea na fai, e tautala loa tatou gutu, talitonu loa tatou loto. Sui loa ma tatou mafaufau. O le mea la o le a tupu, o le a savavali ma tatou vae. Tatou, tatou o, tatou, sau lou atalii i le lua vaiaso talu ai, fesili mai ia te au, Dad, le a mea alii tatou tapuai i le Aso Sa? Faatolu na fesili mai lou atalii. Faapea, po o le a mea le alii na fesili mai lou atalii. Fai atu, aisea mea ua e fesili mai ai, ua leva ona ou o atu o outou mea alii tatou tapuai i le Aso Sa? Fai atu loa i ai, ou toe fesili loa i ai, na mea alii tatou tapuai i le Aso Sa? Fai mai, o le aso lena na toe tu ai Iesu. Ia a la. Fai mai, leaga e i ai le vaega lea na fai mai e sese le aso lea tatou tapuai ai. A? E fai mai e sese le aso lea tatou tapuai ai, tatau ona tatou tapuai i le aso o Toga. Fai atu loa le, leai. Na fai mai le Tala Tusi Paia e le o le aso, o le na faia le aso. E le o le Sapati, a o le Alii o le Sapati. Manatua foi ua uma ona ua oo mai le Sapati i o i le matou alaleo o le Maua. Toeitiiti lava 3, 4 masina o o le Sapati. Ae te i ua fai mai ana ua tali, Dad, e mafai ona matou o ma ou o i o i le matou valaaulia? I le a? E le isi tamaloa na fai mai matou te atu i le lotu i le Aso Sa. Oi, me sorry, i le Aso Toonai. Matou te atu matou te asiasi atu i le sauniga i le Aso Toonai. Fai atu ai, please don't go. Let's go and worship God on Sunday. O musu e ave lou atalii leaga e, a, e te i ua, e le afaina le, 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 le ekalesia se i tulou, le, a, le suafa o le ekalesia, a o le ekalesia leaga e i ai tagata e tapuai i le Aso Toonai, ae talitonu ia Iesu le Faaola. Talitonu i le ola e faavavau, talitonu i Tafatolu, talitonu i le Agaga Paia, talitonu i mea uma la. E le afaina la o tagata la na, la e toaga e talai le, le alii o le ola. Ae olo atu le isi aso na tuu atu le matou aoga i le isi afiafi i le po ma. Ae omai ana uliga i luma o le Packing Save o Manukau. Omai fai mai, sir, sir, can we have a minute? Ae ou fai atu ai, o le a? Ae fai mai, Aso Toonai le aso ka sao e tapuai ai. Au la ika ki tagata mea. Aleluia. Ko e o le isi aso ia ku lelei ia lau whātau e whai mako talanoaga mai ka whai ako ai, whai ako ai. A o le uiga na tala le whai atu i lenei taeao, ona ia aoga foi mo tatou, ia tatou faaeteete foi lele, mea na o musu e ave lou atalii, leaga na e laitiiti lea faatoa 18 tausaga, i ave ave avatu leaga e a, a o lea ou te manao au ia e aoao i le talalelei a Iesu Keriso. Leaga o le mea lea e fai mai ai, ua savavali foi i tua nuu ese. Le polokalame a le faugagana o le Malo o Isaraelu i lenei taeao, Samoa ma le silasila mai i lenei taeao. A, fai mai ua savavali foi i tu a nuu ese. E i ai le mea na e sosoo mai i lalo ona te i ua le uma le tatou taimi. E i ai le vaega na fai mai, latou te talitonu lava i le Atua ma latou faia le agasala. Latou te talitonu lava i le Atua ma latou ifo i tupua. Latou te talitonu lava i le Atua ma latou soli poloaiga a le Atua. Latou soli tulafono a le Atua. Ua latou tuua tulafono ma poloaiga ma faamasinoga ma sauniga a le Atua. But they are believers. They believe in God. Oi, oi, oi. A faafefea na tou omai e tutusa lava le Atua na e tou tapuai ai ma le Atua lea ma tapuai ai. O ai na ta le tou papa? O Mose. Ia, e tutusa foi le tou tapapa ma le matou tapapa. A, latou te talitonu i le Atua, ae ua ui ma tu ma savavali i ala o nuu ese. Ua e vaai se tagata e alu i le lotu, na o le lotu lava le mea e alu i ai. Na o le ofu lelei, ofu paepae, ofu lelei, fusiua, pelaue, e alu ai i le Aso Sa i le lotu, ae tu mai le Aso Gafua, tau le Aso Toonai i tu o nuu ese. Ma savali i ala o nuu ese. Sau laia ma le pelaue ma le fusiua i le Aso Sa, ua pei lava o le tama ma le teine foi gane na ui mai i ala o le Atua i le vaiaso atoa, ae sau fai mai ua sau e pei o mamoe, ua faamamoe mai le amio, aleluia, i luma o le faifeau ma le aulotu, ae le iloa le tu, le tu lea na tu ai i le vaiaso le tu i nuu ese, a, savali i ala o nuu ese. Haleluia. Le mafai, le mafai ona tatou le iloa, ma tatou le mautinoa, a, ma tatou le auauna atu i Atua ese. A, e le mafai, le mafai, le mafai lava, pe afai e a tatou te toaaga i ai i aso o tatou ola. Le tu a nuu ese, o tatou omai mai foi i Samoa, a, ia, pei lava ona fai atu o le fautuaga a le polokalame, na ona tuu atu ai o autafa, ae leaga e lua vaega ia na ou amata atu ai i le amataga, o le vaega lelei ma le vaega leaga. O isi, ua aumai mea lelei, fai ma mea leaga, ae avatu mea leaga, fai ma mea lelei. Be very, very careful. Manatua fai mai, ua sese le nuu o Isaraelu, ua latou le tausi i sauniga a le Atua. Samoa ma le faafofoga mai, tausi sauniga a le Atua. Vaai e ono aso na aumai e le Atua e te galue ma ou galue ai, ae fai mai, ia manatua le aso fitu, leaga o le, o le Sapati na ia a le nuu o le Atua o le aso fitu. E le tutusa la le tausiga e Isaraelu, lea e faafofoga mai nisi o le, o le, o e na naumau Isaraelu, e le tutusa le tausiga e Isaraelu lava ia o le Sapati i le taimi nei, ma le tausiga e tatou i le taimi nei o le Sapati. Leaga lea e fai mai le tala a le Tusi Paia, a, fai mai, o le togi o le maa le mamao o lau alu i te tapuai. A aga la o Isaraelu, lea ua matou oo e faamaonia sugamalele ia o le, o le afine ia Lise ma i latou uma lava. A oo i le aso Sapati a Isaraelu, e tutū uma vaalele a Isaraelu. E, e, e open lava o le pito lea, le, le isi pito o le International Airport, e feoai lava o isi vaalele a le lalolagi. Aeroplane uma a Isaraelu i le isi pito atoa. Quiet. Leai se mea toe migoi. E oo i totonu o le nuu o Isaraelu, i e tausia le Sapati lea e silafia e i latou, e i ai ia, ia faletalimalo matou te nonofo ai. A, e lua lifi. E lua lifi pe tolu pe fa. O le lifi lea e faigoa latou o le lifi o le Sapati, e le migoi i le aso Sapati. Lea e faamaonia e le tina. E loka le latou lifi lea i le aso Sapati, ae faaaoga le lifi a tagata o le nuu ese. E le migoi se mea e tasi, a, e oo i taavale i le, i le pitonuu e faamamalu ai, kukū uma taavale. E oo i lafumanu ma mea uma, e, e le toe migoi. Na o taavale a turisi ma i latou e, o lea e, a, a o le uiga o lau tala lena e tau fai atu, ia te oe ma au ma i tatou uma lava, vaai sauniga a le Atua Samoa ma le faafofoga mai. Sauniga a le Atua. Aua ne i tatou suia ni tatou misia sauniga a le Atua. Aleluia. Se i faitau fuaiupu e 9 faamolemole. Na fai faalilolilo e le fanauga a Isaraelu mea e le tusa i le Alii lo latou Atua. Yes. Na latou faia foi mo i latou mea maualuluga i o latou aai uma, o le pae o tagata leoleo atoa ma le aai nofo olo. O mea uma ia lea e faitau atu e le tinā ma fuaiupu e faasolo atu, o mea leaga na fai e Isaraelu, ae fai mai le tala Tusi Paia, na latou faia i luma o Ieova. Lea se i uma toe faitau atu e le tinā isi fuaiupu lea i lalo mai, e faamaonia ai lau tala lea e fai atu, na latou faia e faaonoono ai iā Ieova lo latou Atua. They did it with purpose and in purpose. Na latou faia ma le mautinoa. Na latou faia ma le iloa. Fai mai na fai faataaliolio e Isaraelu i mea e le tusa iā Ieova lo latou Atua. Vaevaai ua latou faia le opposite things. They go the opposite way. Instead of doing God's will. Ua latou faia mea e le tusa. Ae tatau ona sau le faa-Samoa, e tatau ona faia e le nuu lea ua tofia e le Atua mea e tusa ma le finagalo o le Atua. A ua latou faia mea e le tusa ma le finagalo o le Atua o Isaraelu. Ua latou faia mo i latou mea maualuluga i aai. Latou faia mo i latou mea maualuluga i aai. A toe faamatalatala laitiiti le vaega lea, o a ia mea o mea maualuluga? Ua latou o i luga o mea maualuluga, lea se i uma toe faamaonia atu e, a pe o le, o le isi fuaiupu na i luma atu, ua latou o fai ai fatafaitaulaga, ua fai ai tupua ma latou ifo i mea maualuluga. O lona uiga ua faapea mai, le Atua e leai lava se isi e maualuga na o matou lava e maualuga. Matou lava lea e silisili, o matou lava lea e manuia, o matou lava e sao, o matou lava e a, o matou lava e a, o le Atua, o le Atua, o matou, o mea maualuluga. O le a se ata ai ma se aoaoga e aumai mo tatou, Samoa, si ou atunuu pele i le sila maimoa mai i lenei tausaga, o le taimi lava e amata ai ona alu i luga le mafaufau o au, ua amata ona faamaualuga au, ua alu i luga le loto o au, ua alu i luga au mea e fai, ua alu i luga, a, taimi lava e alu ai i luga, ua amata ona le tonu le loto ma le sao le, le, a, le, tusa ua le sao le mea e lelei e fai. Leaga lea e masani ai foi tatou i le mea foi nei, fai le mea lelei, ae e fai ia sao le faiga o le mea lelei. Leaga e i ai isi mea lelei e fai ae le sao lona faiga. O le uiga la, e check e le Atua le attitude of our hearts. Whatever we do, when we pray, when we fast, when we read the Bible, when we teach the Bible, when we give, when we do things, God will always, e, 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 e faamanuia ana tala le Tusi Paia o le fua ke fuaina atu e koe fuaina mai. O mea e tele ke avatu a e, e taui ai oe e le Atua. A, e, e fua faapena. Pei o le mea lea e masani foi ona aoaoina ai au ia le mea lea o le sefuluai ma le taulaga. O le sefuluai e tatala ai puni o le lagi ae fua le manuia i le mea e ke fai taulaga i le Atua. Leaga o le tele o taimi e aoao ai le Malaki e 3 fuaiupu e 10, e amata mai le 8, 9, 10, faasolo nei i lalo. O le tele lava e ave e tagata le mafaufauga o le sefuluai. A na e lua mea na e fai mai ai le Atua. Ua outou fāoa au mea o le mea sefuluai mea, atoa ma taulaga. O le isi la e fiafia e fai sefuluai, ae le fiafia e fai taulaga. Ke iloa pa mea ua oso i imi. Haleluia. Lona uiga la o le mea, o le a le mea e te faia ma ou faia, e siaki mai ai e le Atua le mafaufau tonu ma le mafaufau sao ma le loto sao e fai ai mea. Fai mea lelei la, a ia sao le faiga o le mea lelei. Aua po o le a le mea lelei e fai, ae a le sao le motive e fai ai, what's the use of doing those things? Mea lea o le uma ona foai le fia afe, fia selau, ae toe sau toe tomumu ma toe talai solo ma toe fai solo tala. No, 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 don't do that. Fai mai le tala Tusi Paia, a, ia aua ne i iloa e le isi lima le mea e fai atu e le isi lima, aua ne i alu atu tu ma ili le pu, aua ne i alu atu, e, fia au afe au tupe ave loa. E te ita loa e tomumu ma e alu faasaga mai lou patua i le lotu. Ae lea la fai mai, a, ua latou faia mea i mea maualuluga, ua latou faia mo i latou mea maualuluga i o latou aai, o le pae o tagata leoleo atoa ma le aai nofo olo. Mea ua fai e le tagata. Fai e le tagata mea lea maualuga, fai e le tagata leoleoga o mea uma, ua pae ai le tele o tagata i latou talaiga ma mea uma lava, fai mai ua latou faia mea, mea ia e nofo olo ai. Faitau fuaiupu 10 faamolemole. Ua latou faatuina foi mo i latou tupua ma tupua o Asera i luga i mauga maualuluga uma, ma lalo o laau lauolaola uma. Matautia ia o le mea lea, ua ua latou faia mea i tupua ia na fai atu ai i mea maualuluga ma tupua o Asera. Ma omai lea i o la i o le fai mai o laau e le ni laau pepe po o ni laau laau lauolaola uma. Faatupua i lalo tamai tupua. Meaning ua alu atu le latou talaiga, a na leai lava le tamai tupua lele le ola le laau. A na leai, e te vaai atu i laau lauolaola, lele ua sau ai le talitonuga lea, talitonuga sese lea ua i ai le talitonuga sese lea ua i ai. Ou te iloa isi tagata lea ua tapuai laau, tapuai lanumeamata, tapuai mo laau ola. Fai mai o latou atua lea e ala ona ola laau. Me i ai le atua o le vai, e i ai le atua o mea o le lagi, e i ai le atua o, fai mai, ou te iloa isi tagata e tapuai i le atua o savili ma matagi. Tusa e agi loa le afa, ifo ifo loa, le a le mea ua e toatamai ai? Ae le o le atua o luga la e tapuai i latou atua o savili. Tapuai isi atua o povi. O le atua lele o le atua o le pula lele ke alu atu i luma pe alu atu ke talai i ni magele ma manueua ma a Ke alu atu la e tu mai le faatagata o Pula foi gale, la e tu mai luma o le ua i ai. E tuu i luma o latou faitotoa, a i te ua alu atu se agaga leaga i totonu. Ae le iloa, o le agaga o Pula le i totonu. O latou tama lea e faatutu i luma, o le agaga o Pula la e tafilifili i totonu o latou. Ua latou faia la mea ia i mea maualuluga. A le fuaiupu e 10, ua latou faia faapei o nuu ese ma faa na faatafea Ieova. Ae vaai tu ia a nuu ese lea ua latou faia ai. Ua latou faia foi mea leaga e faaonoono ai iā Ieova. Ae vaai, fai ma le mautinoa. O isi tagata i le taimi lenei i Samoa ma le faafofoga mai, o isi tagata, fai ma le mautinoa. Fai atu lava se i se i vaai i ai, fai atu lava, fai ma le mautinoa. Fai atu lava se a a le tulou lava le faafofoga a le polokalame ma Samoa ma le sila maimoa mai lenei taeao. E le faapea foi o faifeau i le taimi lenei e le i fusu i aso la. Aleluia. E le i faapea foi na, na faigofie na, na fagagau mai loa agelu omai loa faifeau. Aleluia. O faifeau na fusu foi i aso la. E iloa foi ia ita. Ae faapea se i fai atu lava se i iloa ai se i iloa. Sole, a na leai Iesu, ua leva ona toe aapa atu le aufaigaluega. Aleluia. Ah, thank you Jesus. Fai mai, ua latou faia e faaonoono ai ia Ieova. Fai mai le Atua, A na leai le lava papale o lou onosai ma lou alofa e tele i le nuu, ua leva ona ou poa atua se toeaina. Fai e faaonoono i luma o le Atua se vaitau fai po e 11 faamolemole. Ele, 11 na ua, a, faitau le fai po e 12 ona tatai. Auā ua latou auauna i tupua, o le mea na fetalai mai ai le Alii ia te i latou, Aua tou te faia lea mea. Faapea le i ai se tala a le Atua i nei mea. Tele taimi e fesoasoani ai le aufaigaluega, fesoasoani ai auauna paia a le Atua, o aoao, o tiakono, o toeaiina folafola, o le au folafola, o faiaoga sa, faiaoga o le Aoga Tusi Paia, tele taimi fesoasoani ai, aumai le tala a le Atua mo oe ma au ma i tatou uma. Ae fai mai, ua latou o lava, ua le gata na ifo atu i Atua ese, a fai mai, ua latou auauna ai i Atua ese. Ua latou faia ai le mea na fetalai atu le Atua ia te i latou, aua latou te faia. Aua latou te faia. Tele aua a le Atua Samoa e fai mai ia te oe ma au, a o le tele o taimi aua a le Atua, o mea ia tatou te faia. Fai mai le Atua, aua le faia, aua le faia, ae fai lava e oe ma au ma i tatou le tele o taimi. Fautuaga a le polokalame, ia tatou usitai ma faalogo ma fai le upu a le Atua. Faitau le tinā le aoaiga a le Atua i le nuu i le fuaiupu 13. Ua aoaʻi mai lava le aliʻi a Isaraelu atoa mai Iuta e le au perofeta uma, ma tagata vaai uma, ua faapea mai, Ia outou liliu mai i o outou ala leaga, ma ia outou tausi i aʻu poloaiga ma aʻu sauniga, ia tusa ma le Tulafono uma na ou poloai atu ai i o outou tamā, na ou tuuina atu ai foi ia te outou e auauna o le au perofeta. E ese le Atua se o le Atua e alofa. Tofia e le Atua lona nuu. Auaese mai e le Atua ma le nofo pologa. Taitai mai e le Atua ma fafaga, fainu. Tausi ma leoleo, taitai. Tau e le Atua latou taua. Ma fetalai mai lava le Atua i ona taitai, augatama. E le i galo i le Atua lona tofiga ma lona feagaiga. E le i galo i le Atua lona nuu ma ona tagata. O mau fetalai i le Atua. O ese Isaraelu. Agaleaga ma agasala mai le Atua. latou faia mea uma e faaonoono ma faatiga i le Atua. A le tau manu o mai le Atua. Le atu ia Isaraelu e liliu mai, faaaogaina perofeta, faaaogaina ositaulaga, faaaogaina tagata. Le atu ia Isaraelu e liliu mai, a latou liliu mai, toe tausi au poloaiga ma au tulafono, ma manatua au sauniga, manatua lau feagaiga, na ou te le pepelo le Atua lea. Te le pepelo le kou tamā o Aperahama. Isaako ma Iakopo na ou suia lona igoa ia Isaraelu. E le uma le tauvalaau mai o le Atua Samoa. E a foi se faaletonu ia te oe ma au. It's time to come back. It's time to turn. Turn back to the Lord. Na lea la a talanoa atu 14, 15, 16, 17. Faauma le ta polokalame i lenei taeao. O le faaumaga lena o le polokalame i lenei aso. A o le faafeiloaiga lena o le polokalame mo le vaiaso fou. Le mafuaaga na ala ai ona toasa le Atua i le nuu. Ona o le amio leaga lea a le nuu lea na sau mai i le fuaiupu e 6 e oo mai i le 12. A o le ogatotonu o fuaiupu ia la e tu ai le fuaiupu 13, na toe lagona ai le leo o le Atua. Lea la na faitau e le tinā 14, 15, 16, 17. O tago lea e close atu le ma polokalame i lenei taeao. A ua latou lē faalogo lava, ae peitai ua latou faamaaa i o latou ua, faapei o ua o latou tamā, o e na lē talitonu i le Alii lo latou Atua. Ua latou tiaʻi foi ana sauniga ma lana feagaiga na osi ma o latou tamā, atoa foi ma ana tulafono na ia fetalai mai ai ia te i latou. Ua latou mulimuli atu foi i le mea faatauvaa, ona amio faatauvaa ai lea o i latou. Ua faaoao foi i nuu ese na vagavagaia i latou, na poloai mai ai le Alii ia te i latou, aua ne i faia faapei o i latou. Ua latou tuua foi poloaiga uma a le Alii lo latou Atua, ua latou faia foi mo i latou tupua huamea, o tamaʻi povi e lua, ua latou fai foi le tupua o Asaua, ua latou ifo foi i ua latou ifo foi i au uma o le lagi, ma latou auauna iā Paala. Ua latou faaui ane o latou atalii ma o latou afafine i le afi, ua latou faitogafiti faataulaitu foi, ma saili faailoga, ua matuā tuuina atu foi latou e i latou ia fai amioleaga i luma o le Alii e faaonoono atu ai ia te ia. Haleluia. E aga o fai atu. O mea uma ia e fai e le nuu o Isaraelu, o mea na latou faia i luma o Ieova, latou te fai e faaonoono ai ia Ieova. 14 fai mai ua latou le faalogo lava. Afai e e ia te oe le agaga lea o le le faalogo, it's not a good spirit. O le agaga o le le faalogo. O le uiga o le le faalogo lea e sau i i, e le o, e le o le mea foi lena o taliga ia. Leaga afai o lea e matala taliga ia ae fai mai soo le upu a le Atua ae le liliu ai ou ala ma lou manatu ma lou mafaufau. So it's not talking about our physical ears. It's talking about our spiritual ears. Leaga e le faapea e le o faalogo taliga ia o Isaraelu i le, i le au perofeta ma le gagana mai o le Atua. Ae faalogo taliga ia, ae poloka o latou taliga faaleagaga. O le tele o taimi o le lapelapea o le savaliga a tatou, ma le mea faigata ma mea tatou te ui ai ma ou ui ai ma tatou ui ai, o la e tatou te fiu e mafaufau le mafuaaga, ae o le mea lea ou te manao e faailoa ia te oe, O le le faalogo o tatou taliga faaleagaga i le Atua. Vaga e faalogo loa tatou taliga faaleagaga i le Atua, suokosigaina loa i tatou i le upu a le Atua, na nofo lele o le afioga a le Atua i o tatou loto. Pei ona fai mai ia le tagata o Tavita, le Atua, ou te manao lava e teu lau afioga i lou loto, ina ne i ou agasala ia te oe. Samoa ma le faafofoga mai ma le sila maimoa mai i lenei taeao, taimi lava e leai ai se upu a le Atua e taitaiina ai lau savaliga ma lau savaliga i lea aso ma lea aso ma lea aso, maua loa tatou i faigata, tatou tuufesili loa. A o le mea lea ou te fesoasoani atu ai ia te oe i le faugagana o le Malo lea o Isaraelu, ia nofo foi le Afioga a le Atua ia te i tatou, i totonu ia te i tatou. Fai mai lea o le tala a le Aposetolo, ia tele lava. Faafefea na tele le nofo o le Afioga Paia a le Atua i le tagata Samoa? O lau toaga e le gata na faitau le upu a le Atua, ma e saili le upu a le Atua, ma vaai se auga Tusi Paia e te alu ai, ma e alu i le lotu i le Aso Sa, ma e faalogo ma lagona le upu a le Atua, ma e toaga e te tune in mai i tatou polokalame so o se alaleo lava i luga o le Facebook e le mafai ona toe alo ai se isi i le upu a le Atua ma le laugaina o le upu a le Atua e tatala atu ai le tatou faalogo, leaga e oo lava i le tagata na tofia e le Atua, a le careful le tagata e faalogo i le upu a le Atua, e faalogo ma lagona le upu a le Atua, e faia uma e tatou mea sese, ua latou tiai feagaiga gaosi. Ua tiai Tulafono, ua mulimuli i mea faatauvaa, ua faaaoao i tu a nuu ese. Ua latou tuua poloaiga a le Atua Ieova o Isaraelu, ua latou faia foi tupua ua mea ma tamai povi e lua, ua latou faia le tupua a Asaira, fai mai, ua ifo atu i au o le lagi, ma latou auauna iā Baala. Why? Why? E le o i ai ea se Afioga a le Atua? E le i oo i le taimi na fai mai ai le tala a le Tusi Paia, e oo mai le taimi tatou te oge ai, e oge i meaai po o mea inu, tatou te e oge e faalogologo i le upu a le Atua. E le i oo mai le taimi na, la sa i ai perofeta a le Atua, la sa i ai ositaulaga ma faitaulaga a le Atua, la sa i ai tagata o le Atua e avatu le upu a le Atua, peitai na ona faalogo i o latou taliga ia, ae le faalogo i taliga faaleagaga, e lagona i le upu a le Atua, ina ia mafai ona tuua mea uma ia e opposite ma le feagaiga a le Atua, e opposite ma Tulafono ma poloaiga ma sauniga a le Atua, e opposite ma le finagalo o le Atua, a ua latou o ua ifo, ua fai tupua uma ma latou auauna iā Baala. What a shame! What a weakest, lowest thing ever we or they do, or we can do. O le fai o le mea e le ola ae ifo ma tapuai ai ma auauna i ai, ua ave uma i ai latou mafaufau ma le manatu e faaogoogo ai i le Atua. Tau lea i le fuaiupu lea e 17, oo lava i nai fanau ma latou faitaulaga i tamaiti. Been to Israel four times. Matou oo i ai i le mea lea. Kaisarea Filipo. Na ala ai na ave i ai Iesu ona soo. Fai mai pe a ma le tolu ma le afa i le fa aso e savavali mai ai, le mea na aoao ai Iesu ona soo. Savavali e o i luga. Matou o i le pasi, it's about 40 minutes drive. Na oo i ai. Na ko ave lakou atalii ma lakou afine i le afi. Na ko susugu e fai ai osi ai taulaga. Samoa ma le faafofoga mai i le polokalame i lenei taeao. A tatou le faaeteete, tatou le faaeteete i lenei vaitaimi, e galusi atu a tatou fanau. Ae saisē. E ui ina faaletonu atu le atalii, faaletonu atu le afafine. Mea lea lea ua tupu i le olaga lenei. Samoa ma so o se atunuu lava. Mea lea ua afaina ai fanau teine, afaina fanau tama. O le sese o ala o tagata. They go opposite with the will of God. They said, we know God, we believe in God. na le ese ma mea latou te faia. Why? Ua le faalogo taliga faaleagaga i le upu a le Atua. Aoaoga mo a'u ma le tinā, Pastor Mike, tatou uma lava i luga o le polokalame lenei taeao. It's time to turn back to the Lord. It's time to run back. Faigata aso nei. Te le iloa po o afea o okioki ai. Le iloa foi po o afea e uma ai le journey a le tinā. Faafefea mea na oo ai ma whanau. Faafefea mea na oo ai nei ou alo. Taimi lea e agai mai ai le taimi faigofie, taimi faigata. Vaavaai ua history mea uma i nei. It's all about God. Father, we thank you so much for your word. Thank you, Jesus. Thank you so much. Thank you for your people. Thank you for the message of today. It's time to turn back to you. It's time to run back as we still have the opportunity. Hallelujah. Father, I pray to bless your people, Hallelujah. help them, answer the cry of their needs and their hearts. Tali atu i se manaoga. Faapitoa mo le tamā lea Hallelujah, Jesus. ma le tinā lea. Faapitoa mo le aiga lea. O lau auauna lea. A i ai se mea e manao ai ia te oe, tali faaliali lau afio tamā. Faamanuia lau afio le Atua. Faamanuia lau auauna ia Feleti ma le faletua ma le nofoaalo aemaise o le malumalu nei ma le Ekalesia. Tele ia o lenei ofo, tele ia o lenei auaunaga, tele ia o lenei faitotoa o le faavavau. Ua tatalaina e le loto lelei, le loto faale-Malo, e folafola ai au afioga, talai ai le talalelei, faasooina ai ma avatu ai puleaga lelei a le Malo, o aafiaga lelei o le Malo o le Atua. E matou te ola ai e amata atu ai ia matou nei faifeau, ma so o se tagata talitonu, ia aua ne i matou toe ui i ala na ui ai Isaraelu tuai, uiga tuai, le a matou faalogo ai i le vaiaso fou. Ae faamanuia mai lau afio, manuia Pastor Mike ma Sarah ma le whanau ma lenei auaunaga o le faaaliga na e faaali. O oe foi e te faia mea uma lava. Lau auauna foi ma le faletua o le a faapena, pe afai e faataunuuina le polokalame i le itula o muamua ma se minute, e i ai le faauuga ma le mana tumau i totonu o lenei potu ma lenei fale ma lenei fanua, aemaise o le alaleo ma masini uma, faalaolao le Atua peau galugalo o le ea, o oo atu le feau o le ola, le faugagana o le Malo o Isaraelu, i lea fale ma lea fale, i lea tagata ma lea tagata i lenei aso. Faamanuia i matou uma lava, faamanuia foi le tapuaiga a aiga, aemaise o le Ekalesia, uo ma e masani ma auaunaga. Faamanuia mai lau afio le Atua lenei polokalame. Le galo lou nuu o Isaraelu lenei tatalo. Alofagia tama fanau, le atunuu o Samoa ma le Pasefika ma le lalolagi atoa, o aumau ma nonofo ai. Faamanuia ou taitai, faamanuia au pulega, faamanuia le Atua mea fafaga ma mea totō, eleele ma ogasami, o leoleoga. Faamanuia ou tagata aumau ma tagata asiasi, latou foi o tatalo manatua lou nuu ma foai, aua ne i galo le Atua lau faamanuiaga ia te i latou pe o lau upu. Faafetai tele tamā, faamagalo foi se sesē lenei aso. Faamanuia mai lau afio le Atua i polokalame uma ma toega o lenei aso ma lenei vaiaso. Ia te oe le viiga e faavavau Iesu. Amene. Amene. Ia, le itula 12, ia o le a faapena ona i ai le tatou polokalame ua logoina mai e le susuga Pastor Mike, faailoa atu i le paia ma le mamalu, ia le susuga i le Aposetolo ia Kosi, Kosi Latu ma le faletua, ia i le itula 12, ia pe a faataunuuina i le finagalo alofa o le Atua, ae alofa tele atu tatou feiloai i le aso Gafua muamua. Faafetai tele mo lou taimi aemaise o lou faamalosi mai ma lau tatalo. God bless. Shalom.